Un, dos, tres y en la oscuridad se puede escuchar una razón más para agonizar, dejando atrás la divinidad. Y cuando los hombres de Marte ya se marchen, podré mirar este recóndito planeta que llamo hogar. Y cuando no haya más, podré escapar para respirar y poder pensar en algo más que no sea la fatalidad. Y cuando los hombres de Marte ya se marchen, podré mirar este recóndito planeta que con mucho gusto llamo hogar.